Jadi penceramah gin hebat. Kenapa? Karena ada yang mendengar. Amun ceramah surangan, siapa yang bungul ceramah surangan sini? Imbaham dibawakan Pak RT tali. Ini jadi mun kada hanau gula, mun kada ranyau gila, antara dua aja. Gulai nangka kenapa nyaman? Karena ada kerja sama bumbu cuman. Kalau tidak ada kerja sama bumbu, mana nyaman gulai nangka tu, kada nyaman. Makanya nangka sekalipun disanjung orang, orang mana haja bebilang nyaman gulai nangka. Nangka jangan sombong. Nangka jangan merasa hebat seorang. Sempat tersinggung bumbu bahaya. Jangankan bumbu tersinggung, garam jadi am. Kada ngerti garam, uyah. Uyah tu tersinggung, bahaya garam. Oh ya garam, bahaya garam, bahaya nangka. Oh ya garam, eh nangka. Kalau kau merasa hebat seorang, aku tersinggung. Maka mulai detik ini, mulai saat ini, kami garam menyatakan keluar dari persatuan gulai nangka. Kaya apa nasib gulai nangka? Mun kada begaram. Makanya hebatnya kita tidak terlepas kerja sama orang lain. Makanya kita kada boleh merasa hebat. Ibu tangan merasa hebat. Kenapa? Karena kata sidin, amun sukses kan aku nang maangkat, hebat sampian. Ujar telunjuk kada, aku nang hebat. Amun kutunjuk kan begiser. Giser, giser, giser. Begiser, banyak telunjuk hebat. Ujar kalingking kada bisa, walaupun ke hebat, tapi kalau duduk bersandar, telinga gatal siapa yang masuk? Nah, kalingking masuk. Ujar orang kampung, jangan betangkar, buktikan dulu. Usit, belawan telunjuk wan ibu. Kalah telunjuk, manang ibu. Ibu dah boleh merasa hebat. Kenapa? Berhadap kalingking, kalah pulang. Kalingking kada boleh merasa hebat. Kenapa? Berhadap telunjuk, kalah jua. Telunjuk kada bisa merasa hebat. Kenapa? Tadi kalah. Lalu siapa yang hebat? Dada. Yang hebat itu bersatu teguh, bercerai kawin lagi. Apa? Sudah bercerai runtuh pulang. Nasib, nasib. Kawinlah pulang. Banyaknya nang lain lagi.